Dadapa na yan. Dadapa na yan. Laki ka na, mulag ka na, oo. Diba? Mulag ka na eh. Mulag na yan eh. Oh, tapos ikot na naman sa kabila. Oh, oh, diba? Balik ulit dun oh. Saan ba nabibili yung ganyan? Doon? Yung bumili yung may libreng pansit? Ito, niluluto sila ng ube. Yung temperadong ube. Likot ah. Nandikot na bata na yan ah. Dadapa. Iikot. Dadapa. Oh, ikot na naman yan.